3 tahun lebih. Tak dibicarakan semula, Pak Yus. Ni kes 1MDB, sebelum ni kes lain. Oh, gitu. Oh. Sebelum ni kes lain. Sebelum ni kes SRC. Oh, jadi maknanya Datuk Seri Najib duk dalam tu duk free je lah. Saja-saja bagi duk dalam ah. Nak bagi nampak persepsi. Abdul Wahid. Salam, salam. Ha, mampuih buat apa PKR. Apa mampuih? Ha, hampa kata macam-macam kat Najib. Hampa kena mampuih bah ni. Ha, hampa fitnah macam-macam tu. Ya kot. Ha, terima kasih follow Wan. Ha, yang mana tak follow, follow. Dah aku tengok tak ni. Ha. Pembicaraan akhir lah. Weh, PKR. Hampa mampuih yo. Ha, hampa main kod-kod dong, apa kata macam kat dia. Terima kasih belanja. Apa tu api? Fire. Ha, tiga fire bagi. Boom. Geng, terima kasih 2000 like tap-tap screen. Lepas tu tekan repost tengok jadi kira berdesu ah. Aku tak mau cerita dah. Bab-bab lain tak payah lah. Zami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Zami. Apa khabar semua yang hadir? Terima kasih sudi datang. Dia timbul SPG eh. Alhamdulillah. Kita doakan. Terima kasih Zami, punch card, thank you. Yang mana sudi punch card, silakan punch card sekarang. Tu hak bunga, bunga opera love orange. Kan? Kita bersaing, alhamdulillah 57 dan yang sudi punch card. Allahu Akbar. Muhammad Firdaus, terima kasih. Terima kasih, Fiz. Datuk Seri Najib tengah jalan hukum untuk kes SRC. Sedih dengan cara ni, dengan cara dia kena ni. Oh, teruk. Tak, yang dia kena sepasal. Ni puak-puak PKR hak duk cerita pasal Najib ni. Ha, cerita pasal Najib kena ni, sakau ni. Hak dia kena dengan mahkamah ikut dia tu kan. Ni hampa duk cerita bukan-bukan ni pasal Najib. Mampuih hampa. Ha, ya, saya orang Malaysia. Terima kasih, Mat Zami. Terima kasih, Mat Zami. Mat Zami, bagilah apa nama punch card dulu, baru bagi nasi lemak. Ha, qada balik. Punch card balik. Assalamualaikum, salam. Aduh, ya Allah, ya Rasulullah. Thank you, thank you, thank you. Ha, saya daripada Malaysia. Thank you. Alhamdulillah. Oh, hampa cuma marah kat Najib pasal apa? Aku heran. Dulu masa hampa pembangkang, hampa tuduh macam-macam dekat UMNO. Macam-macam dekat Najib. Apa mereka macam-macam fitnah dekat dia. Dia kena hukum, hampa tunggang kes dia. Ha. Astaghfirullahalazim. Ni dia lepas ke mana ni? Nak keluar ni. Pai dah. Ni lepas ni kebenaran terbukti ni. Ha. Ni lepas ni kebenaran terbukti pula. Najib keluar pula tahawan. Lepas tu andai kata ni Najib bebas eh. Tu tuanku pun dengar kata tuanku pun titah Najib mohon pengampunan. Penuh bah. Pi. Pengampunan penuh ke bah? Ha, sudah. Ha, Alam Shah. Ha, semua salah Najib, hakikatnya rakyat juga yang betul. Yang betul bukan benar apa. Aku tengok tadi kes 1MDB. Duit Arab Saudi tu benar-benar wujud. Benar-benar wujud ada transaction. Ada transaction. Allahu Akbar. Ada. Ha, itu di mana di Malaysia? Ada transaction. Bagi balik ada. Jenuh aku ingat habih selori kena puak ni apa ni. Bila Najib betul, hak mana dia buat cerita bohong kena selori, aku ingat. Betul ya? Selori kena angkut. Habih. Pai dah. Pai dah. Irwan, terima kasih follow. Yang mana tak follow, follow lu. Apa tekan lah, apa nama ni. Kita nak dekat maghrib, masa tak panjang. Kan? Cuba tekan ni, repost. Tekan repost. Assalamualaikum Pak Ustaz, selamat pagi Ustaz, pagi Pak Ustaz. Ha, Assalamualaikum sir, waalaikumsalam. Okey. Macam mana nak menghindari judi? Ha, bagi miskin tu. Ha, nak hindari judi, jangan bagi ada duit. Okey, tak ada duit tak main judi kan? Tak ada duit. Nah. Ainuddin, sebab apa sehari hang nak berhutang lah apalah, ada duit sampai dah orang tak percaya kan, bini lari apa semua, baru hang boleh tak main judi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayat sangat berbeza khususnya dalam perkataan betul dan benar. Ya, sesungguhnya manusia dalam kerugian adalah benar, betul. Oi, pai dah kita tengok. Aku tengok gaya ni. Ai. Sudah. Najib bebas lah. Raja tuntut. Agong bagi titah. Agong titah. Najib mohon pengampunan. Oh dia. Dah tentulah pengampunan yang special. Betul tak? Ha? Apa dia? Penakut, pengecut hadir ke mahkamah, kes fitnah tu curi, ha, pai. Kena pula dah. Maghrib tu memang tengah tunggu maghrib lah ni. Ha, tu yang tengah bertekan apa nama ni. Gila dah, pai dah. Oh, Agong suruh buat mohon pengampunan. Habis dah PKR. Agong suruh minta pengampunan, dah tentu-tentulah special pengampunan ni. Adai, nak maghrib dah mu nak naik. Adai. Assalamualaikum. Aduh. Kan? Simple lah Pak Yu. Naik, tunggu dia bagi salam, tak bagi, dia bagi salam, dia tak jawab. Tang, tekan turun, habis selesai je tu. Teh, pai dah. Aku tak tahu lah apa. Nampak gaya Najib bebas mampui. Kebenaran nanti keluar, kebenaran mampui. Bertimpa-timpa kena apa ni? Oh. Habis, puak-puak fitnah habis. Pakat berduyun-duyun masuk dalam, ingat puak-puak fitnah. Pai dah. Tu yang depa tak mau sangat tu, tu lah hampa. Hampa nak nikmat seketika dunia ni nak jadi apa? Bukan lama pun dapat kuasa, 5 tahun ya. Itu pun kalau sampai. Track record lepas-lepas, 22 bulan. 33 bulan. Terima kasih Pak Ku bagi video. Terima kasih Pak Ku, Ranger. Wah, Pak Cuk. Pak Cuk bagi video saya tengok. Oh, dia pai lah. Dah lah tak adil mahkamah, hakim dah black, apa nama, track record tak cantik dah dengan hakim. Sekiranya Najib keluar, bertambah rancaklah politik Malaysia. Aku tak tahulah. Aku tak tahu lah. Aku set up studio kau-kau ni. Pai lah. Hampa tengok lah, Najib nak bebah doh. 3 tahun doh. Bebah doh Najib. Alah, alah. Lepah ni Najib buka Facebook pulok. Pai dio terus. Sudoh. Ha, tengok dio saman sorang-sorang. Ha. Dengar esok Najib keluar. Dio tak buleh main dengar. Dio keno habaq tang mano point dio keluar. Ha, main dengar-dengar kan. Pai dah. Jenuh. 200 kerusi menang kat BN. 200 kerusi menang kat Barisan Nasional. Pai! Rakyat Malaysia lah tengok BN dah lah ni. Tu yang depa duk tekan, duk cerita rasuah-rasuah, tapi tak lut. Lah cerita rasuah, tak lut dah. Ha. Buatlah persiapan untuk Najib keluar. Lah, sibuk eh. Oh, nak bagi arahan, hang sapa bagi ku arahan? Kan? Tidak. Tak payah bagi-bagi arahan. Ha. Azan dah? Jom, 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 azan dah. Nanti dia jumpa pula. Eh? Live yang seterusnya, insya-Allah. Pai dah. Azan, azan. Terbukti ya Najib. Terbukti Najib betul tahawan baru dia tutuh esok. Yang tengok ah. Ha, aku bagi menerak. Hampa sembang sedap kan? Aku sebut nama sekok-sekok ni. Najib terbukti yang tak bersalah esok. Aku cari yang sekok-sekok esok. Tutuh sebut nama pasal sekok. Ha, hampa cakap macam-macam kan. InsyaAllah, kita jumpa Allah ni. Assalamualaikum. I love you all. Dari hati, dari jiwa tu semua. Aku setuju dengan hang, Pak Yus. Terima kasih, Wan. Panggil kawan-kawan kita. Nanti join. Assalamualaikum.